Hojai case epen ingdeng inkoirahini hojai karbi freshers kam social meeting kan surihini ra inkoirahini aparman hojai desabandhu auditorium hall along mesen pen kapaman pon bangso amayalong jesemet today a reader tomorrow a leader buat happy and ponsi kewangjia por setame kacarli ajakong mesen pen kapaprang pon thekjia phan RDP pon rente Mayalong Aluhiaman pen Karbi Student Association Central Committee Amaipu Thangsing Timung pen Chenglok Ari Sanghuatum Chetongdun Lapen Anparta Bangso Amayalong Preexam Alongri Along Kedu Mate Lokacharli Ari Soi Jangatum Tame Chetongdun si Hojai Case Epen Kapatir Pipon Karbi Freshers and Social Meet Along RD Chipidun Renti Bangso Amayalong Perangke Atumat Hengnupen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atumaphan Haladak Hojai District Along Lokacharli Pen Reso Ejangatum Kedo Kethak Athai Kisung Aputhak Alang Litum Pen Kachuning Ripedopon Apang si ningkan surihini ningkan banganglum mati bangalong ri tame Karbi Lokacharli Song Arodonan ji pumat happen Hojai District long tame ningkan surihini ningkan dak Hojai KSA mahang patheglo lasi pining pen ningkan ingkora hini lo nasi pinila bangso ningkan ingkora hini kecoklong Karbi Freshers dan social meet amai dak padupon lo nasi la bangso amai long nitum West Karbi long men penang risoi jangtum dak sitong dolo athe West Karbi long lo tathe itum direct hojai si itum kata education apan ke environment mesen product si prefer nasi meolo la bangso pressure meet kibi itum penangan owi kimi tumen interact long lo alang dum kimat ha alang litum mane a dream samo khachi thanong lo la pendak Hojai District long la Hojai KSA pu amhang ke pathe ke por hala founder tu mantar churu lo la penon kitu bom la Hojai KSA long ke claim mai phu ben jeng lo kongchung bang thon churu la si elitum karbia khai teme bang bang khai son kapre ka ha walong ta itumari soi jang chingrum nang ji hala su chingrum patang te istum hala so ka chingrum ja kong ben elitum ari soi jang tum tamne penan awareness do ji la pen penan kachini kang tum और मुझे तमें नॉन सोंचित टोंग लो चित्तान पते हिला बांसो कचिनी ने और मुझे चिनी पो लसी पिनी ला बांसो फर्स्ट साल तमें ये तो मोर देन बांग भरत टॉक्सी अरी सोई जांग तुमसे टोंग लो लसी कमाने के थर्ड सेमेस्टर कमाने के सिक्स्थ सेमेस्टर कमाने के हाई सेकेंडरी चाली बॉम्ब जान दलो लसी ला बांसो कचिंग रूम लो मसी इल्तु इतुम कार्बिया खाई इसे यंग थेक पकड़ना पजे नॉन किवांग जिलांग आर्नी के ओवे किमितुम तमें मिथांगा खाई लोंग रिफान कचराई कम जफान इतुम लोके चाली बांग तेनी ने लो लपेन लोके चाली जकों itum Karbiang long wate West Karbiang long ki pasi larji pasi bor ipo pusi pini la bangso akaching room long tame anutin na owe kimithan nin thelo lapen non ki bang jilang owe kimituman ni lika curi ka tu lalo itum non la bangso apir thelong itum tok lang jakong wi prutang te itum na ko pir thela chichar ni te je posi itum non son kaching room long pensi itum kopi ke Charlie pensi itum methanga career methanga future ke mesenji ma hala bangso kachi than kachi mum hata non son amai long nasi tong dulu patate itum penangan bidi sore itum seniors mete long ji lasi non son Karbi Freshers da khojai pulang kali nare golaghat puno Shillong puno itum komane Karbi Freshers bi patate itum hala bangso freshers long itum Karbi det itum chingrum ra itum risoi jang itum than kachi pari amai ta itum pathik pulang ji lasi pini ning che thelo je pini la bangso freshers long kachi tong an risoi jang tum tame alang litum non ki wang jilang Karbiang long a leader side lo alang litum mari dengs dolo je Karbiang long ke phalang nuji pamesen ji ta lasi alang litum si chonghong prong long tada ang tan pen kewang Karbi tuman nitum Karbiang long pen kewang Karbi tuman lada khojai long ka Charlie ariso ijang atum pen nitum la khojai ke pen patir piponsi la non kewang mi atum pan nitum pini la swasai bang deng pon lo lasi nili hin pen mate nitum da khojai ke pen kachuning ri kangtung la bang la lo dia ni tum ladak akap prek aphan ni tum dak kewang kali ni tum dak kewang ke Kacharli aphan la se jong se Kacharli aphan jong se an so se le tum khai jong se paprang nai pulonte Kacharli aphan bang ke council pen mana nang bor idu nai non ke damtang pustame ke damtang hamen tu ni pen ni tum ladak hoja ke pen resas bi ba maling stame council pen mate CM pen stame kai ke stame nang chira bunlo poi phet pustame ni le tum mane inning loi malong le mala so inning ke the inning ke bi la son do ko ke la se nili tumahin bang kacuning ribang la loje la ang tan ka Charlie atum anaphan la freshers ke bi penadang lok la ka Charlie ahin ka paprang poni phan ni tum phan isi council pen budget ba nang thik pipona sonte kusi nili tumahin pen chuning ripa la pen mohet jong stame tum la president stame kuloje la dak akapre Karbiang long pen stame la dak kisun is stame chiwan u
tami kisun e cewa anu pulonte ada hojai kesi han sinang humri po nil tum alang litum phan dim klong ki pi phan me thang room pin si pinang kok titi lasi laso phan bange gopine ilong bak misen ahem bange nang kim pia sonte misen pu pusi nil tum hin pen bange chuning ripon lo nilitum penang sengkan surini rahini nilitum kaduka we student dak hojai college junior college nilitum pangrum pet pencil bangso ajai nilitum ajai mek dengpon lo na penilitum alapini ladak kecethan kecimum pon ke tum answer se dak hojai lo kacharli ke wang ang tan pen ke wang tum dak hojai lo rang kacharli ke wang pen answer se nilitum stame litum methang adim ke dam pen hem iri la pen itu muni tuman answer se kecethan cimum thek je fan nilitum cethan cimum pon lo la pen la bangsong bong stame nilitum aphan ngachara mangchito dun thepik nilitum advisor pen chenglok bidis belek nilitum pen aprang x atum pen stame nilitum phanang chethanak chimum pon la pen alang nilitum mansam nilitum ningching sampik lo la bangso nilitum phan nang kethan nge mun pom pen la bangso ang denga nilitum phan nang peman pon thegapot la pen nilitum ahok dalake punang kok pon nilitum mainly ke nilitum student hiansi kachukalek la pen nilitum cm sarlong pon stame long pon iklo la pen belek sumnitum dihinemu pustame long pon iklo la pen sinilitum la bangso kam kapichun ik la pen nilitum hojai long kisung ke dupiglo dismet pet ke nilitum dak boys hostel pustame ave pini nilitum meeting doji pini pustame nilitum bangadem si kacharli adem nilitum hangdam nangji dismet pet nilitum dak hojai lo charli asong nilitum advisor pen chinglot kaduk ave nilitum paching honle Dr. Tuliram Nohang nilitum CM sar phan nilitum hin ben kachuni rikang tunga bang ke nilitum phan ladak hojai long boys hostel la ben ladak nilitum phanang nakim pipen nilitum kaduka vestame takchingwar chingsai pen chenglok la pen karbiang long pen kisu kachewan pustame dak boha misen kedo je phan nilitum pen tuning nilihin ben kachuni rikang tung bang ela soarlo so tumhan ilitum kedo siksak ikpik an la pen ilitum girls hostel ta ave la pen la soarlo tumhan buseta safety ave ikderlo la girls hostel kawe ajoine amad la si girls hostel bang cm sir alangli nilitum phan nangkim pi pusonte churuk parji la pen isi ka chuning ria lambang elalo pu alangli ake hai president ake hai taning je iglo la pen nilitum advisor taning je iglo nilitum hemtun ave la si hemtun phan bang ta nang ma tha dun sonte nilitum ningching sampik ji la pen nilitum phan fan bang ave pen la si fan bang ta nilitum phan nang ma tha pon sonte nilitum ining charong la pen ningching sampigi la pen nilitum penon kebang mi ji atum se tame ake joy dopo la si ake rap dopo la si fan la pen fan de hala hemtun karbi hemtun la pen hostel la bang nang kim pipon sonte nilitum ning charong ik pichi Rongkhang MAC constituency ke parlo Borthol along Bharatiya Janata Party asai hem anujok ke sompon Karbi Anglong Autonomous Council angkang sitame constituency 3 along ta sai hem donangji pupen Rongkhang MAC constituency along sitame Borthol along Bharatiya Janata Party asai hem ki kimji aphan local MAC long bison bepen sai hem anujok sompon tanglo bangsa long alang lipen rat athing no ke jaipon sai hem ke kimji aphan lak kep atangka sanction lo laso long lak pho an bangsa hem ke kimji aphan asonamung claim ipang chengpon bom lo pusi pachinipon lapenan parta bangso asai hem lake MP kilik nang lilia prangsi patang pon poputa pachinipon bangsa long West Karbi Anglong BJP amaipu Prodip Ronghang sitame chetongdon ke la ni tum BJP Mondol Office jela all Assam lo rola dai tum Karbi Anglong tame la 26 homosi long tame je homosi tin tame party office hadi kikimi phan ala achu October 8 home minister lo president alai tum mang si ha JP Nanda sar alai tum mang si goti long si long e som lo ja lo si non nakwini long khang mang ta long e ki som bang cheng don lo sa kapek homosi tame pu bang cheng pon bom lo labang ke constituency tinta lihat poket oh kalang lo labang kai ara stak si achu goti si 8 tarik ni Oktober 8 tarik ni si homo sitin na pantai pongwet long e som da sa homo sitin tame lagi sop long ta claim la po
Serlina terang pi lapen Danielson timung rongagora GEL Charles along pangri pangdon ajai mek kideng pon. Phai kuni ni phai korai CR ni Karlitang Solomon terang sang et timung pi asop pi aklengsi Serlina terang pi lapen Paniram timung lapen phang pi rong pi asopo Danielson timung atum rongagora GEL Charles along kangthir et pen pangri pangdon pon lo. Lason si bangso pangri pangdon along kangthir arnam alam lang pon lo. Genesis keceng si angdeng pihini angdeng so ingkoy rapli la apot si inut amonit apo lapen ape ceu si api sopen dorapet po latum ao kisinat popu athpn pon si minister Reverend Sudarson taru alang lipen ajok si aronatang pacok limpen pangri pangdon pidun lo pinpur me nonakai arta kawipen pinan kido lapen pisoken do ulo bon setami alang litum isia por mate arta kidopen arnam angno along puson pangri pangdon pon ke isi kopai keme lasinon ovi kemiatum sitame puson isi apor pensi cepacor ceparup nang jiputa kacetong arat lapen hin adona rap angno along minister Reverend Sudarson taru ahin pen pinangan than pacini pon lapen mesen me et pen arnam aron pen joklim ajutang ingthur pidonsi kai dingpi kabuche rapji asemi padeng ponsi mesen me et pen cepadipud dunlo Bokajan pen Lawrence Lekte Lotiki News Karbi Anglam.